Okay, welcome everybody. Are we all gathered? Everybody together? Good enough? So, yeah, just to recollect that this is the Thai New Year in the year of the COVID. Last year was as well. Nothing happened. So this year we're able to at least gather in this way with smaller groups over a period of time. And there's something quite nice about that. In the sense, we did that for Katina this past year. And usually Katina ceremony is this great, huge gathering and many people, and it has its own charm and excitement, but you don't really get much of an opportunity to spend time with each other because there's just so many people. So that having an occasion where we come together and make offerings, begin the new year with these traditional elements of respect and auspicious kind of goodness. Being able to meet with each other, seeing each other, it's great. It's a great opportunity. So that, and that's the. I think that's the. Say the element that is really important in terms of the new year. You'd say in Thailand, you'd always take the opportunity to go and visit elder relatives, or go and visit with respected elders, respected monastics, go to monasteries that one has some connection with, and it's a sort of like traditional beginnings. How do we begin something with a flavor to it that we can feel really good about, and that so coming together with generosity, recollecting our commitment to refuges and precepts, and to the Dhamma, to the teachings of the Buddha, something that brings a lot of light to the heart. So we could begin this afternoon with paying respects to the Triple Gem, then requesting the 3 refuges, 5 precepts. Đéo, Arahang. Arahang Samma. Yang Phante Ti Sarane Nasaha Panca Sila Niyajama Tutiyampi Mayang Phante Ti
สรเนนะสหะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยามปิมะยังพันเต ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมภิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมภิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมภิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตัตติยัมภิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตัตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตัตติยัมภิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตัตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตัตติยัมภิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตัตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสารณกัมมนังนิทิทัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัดดังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาดินนาดานาเวระมณีสิกขาปัดดังสมาธิยามิ อัจฉินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาชาราเวระมณีสิกขาปัดดังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปัดดังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจพมาดฐานาเวระมณีสิกขาปัดดังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เหมานิปัญจสิกขาปันดานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิพุติยันติทัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุ อ
ค่ะ So we'll. we ถวายผ้า first or Paritta first But I think we do the Paritas first. That's what we did yesterday, wasn't it? Well, yesterday we did it after, but it was Oh, an really? afterthought. But I thought first right. is better. Yeah, So- yes. okay so we do Paritta first Yeah, sort of setting that สวด Paritta auspicious tone. Yeah, so we will do a bit of Paritta chanting. These are the kind of blessing chants, auspicious chants that are very traditional, and from the Buddhist teachings. And let's see, that is, if we could ask Dan Suhajo to call the devas. Harto adametang sameta badanta avikita citta paritang banantu sake kame charupe girisikratate chantalike vimane dipe rate chagame Taruanagahani gehavatum hikete Bhumma jayantu deva Jalatala visame Yakagantha bhanaga Titanta santikeyang Muniwara vachanang Sadhavo me sunantu Dhamma savana kalo ayang badanta Dhamma savana kalo ayang badanta Dhamma savana kalo ayang badanta Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Buddhaṃ saranang gacchami dhammang saranang gacchami sanghang saranang gacchami dutiyampi buddhaṃ saranang gacchami dutiyampi dhammang saranang gacchami dutiyampi sanghang saranang gacchami tatiyampi buddhaṃ saranang gacchami tatiyampi dhammang saranang gacchami tatiyampi sanghang saranang gacchami tipiso bhagava araham samma sambuddho vichacharana sampanno sugato lokavido anuttaro purisa dhamma sarati sata deva manusanang buddho bhagavate savakato bhagavata dhammo sandetiko akaliko ehipasiko hopanahiko pacatang veditavvo vinyuhiti supatipanno bhagavato savaka sangho ujupatipanno bhagavato savaka sangho nyayapatipanno bhagavato savaka sangho samicipatipanno bhagavato savaka sangho yadidang chatari purisa yugani atta purisa puggala esa
Bhagavato Savaka Sangho Ahuneyo Pahuneyo Dakineyo Anjali Karaniyo Anuttarang Punya Ketang Lokasati Sevana Chabala Tanang Pandithanang Cha Sevana Puja Cha Pujaniyanang Etam Mangalamuttamang Patirupate Sawaso Cha Pume Chakata Punyata Hata Samma Panidhica Etam Mangalamuttamang Bahusa Chanja Se Panja Vinayo Chasuse Kito Subhasita Jaya Vacha Etam Mangalamuttamang Mata Pitu Upatanang Buddhadara Sasangaho Anakula Chakamanta Etam Mangalamuttamang Danam Shadhammacharya Chanyatakanam Sasangaho Anavajani Kammani Etam Mangalamuttamang Arati Virati Papa Majapana Jasanyamo Apamado Jadame Suetam Mangalamuttamang Raravo Chanivato Jasantuti Jakatan Yuta Kalena Dhamma Savanam Etam Mangalamuttamang Hante Jaso Vachasata Samalanam Jadasanam Kalena Dhamma Sakacha Etam Mangalamuttamang Tapoja Brahmacharya Chariya Sajana Dasanam Nibbana Shakiriya Etam Mangalamuttamang Buddha Saloka Dhamme Hichetam Yasanakam Patiya Sokam Virajam Kema Etam Mangalamuttamang Etadisani Kakwana Sabatam Aparajita Sabata Sotinga Chanditante Sang Mangalamuttamante Karaniyamana Gozale Dayandang Santang Badang Abhisame Jasako Hujo Chasu Vacho Chasamudu Anatimani Santu Sako Chasubaro Cha Apati Cho Chasalahukavoti Sandindriyo Chanipako Cha Apagabo Kule Suananugedo Nachakudang Samachare Kinjiyena Vinyu Pare Upavadeyung Sukino Vakemino Hondu Sabe Sata Pavandu Sukitata Yeke Chipana Buddha Titasawa Tawarawa Anavase Sadikawa Ye Mahandawa Machimarasaka Anukatula Ditawa Ye Chahadita Ye Chadure Vasanti Avidure Bhutawa Sambhave Siva Sabe Sata Bhavandu Sukitata Naparo Parangikume Tanati Manye Takata Chinang Kinchipaya Rosana Patika Sanya Nanya Manya Sadhu Kamishe Yamata Yatani Yang Buddha Ayusa Eka Buddha Manurake Evam Tisabhabhute Sumana Sambhavaye Aparimanam Metam Jasavalo Kasming Manasam Bhavaye Aparimanam Udang Ado Chatiriyam Jasambadang Averam Nasapatang Tetam Jalang Visino Vasayano Vayavata Savigatamido Etang Sating Aditaya Brahma Metang Vihara Nidama
สีลวะดาสเนนะสัมปันโนกาเมสุเวนยเกตังนาทิจาตุกะปัสสยังบุญเรติติยังคินจิวิตัง อินทวาหุรังวาสาเยสุวายังรัตนังปณิทังนโนสัมมังนาติตถาคเตนะอิดัมปิบุญเตรัตนังปณิทังเอเทนะสาเชนะสุวาติโหตุกยังวิรากังธรรมตังปณิทังยนาจกาสาเกมุนีสัมมาทิโทนะเทนะดัมเมนะสัมมาทิคินจิดัมปิดัมเมรัตนังปณิทังเอเทนะสาเชนะสุวาติโหตุยังบุดเสโตปริวันยิสุชิงสัมมาดิมานันดาริคัญยมะอุสัมมาดินาเทนะสัมโมนเวจติอิดัมปิดัมเมรัตนังปณิทังเอเทนะสาเชนะสุวาติโหตุเยตุกะลาหะกัสสตังปัสสาตาจาตาริเยตานิยุกานิหนติเทดากินัยยาสุกตาสสาวกาเอเตสุดิงนานิมหาปลานิอิดัมปิสังเกรัตนังปณิทังเอเทนะสาเชนะสุวาติโหตุเยสุปยุทธามันสาดาเฮนะเนกามิโนโกธัมมัสสาสนามิเตปาติปาตาหัมมัทังวิยายลาดามุลานิบุติงบุญญมานะอิดัมปิสังเกรัตนังปณิทังเอเทนะสาเชนะสุวาติโหตุกีนังโบรานังละวังลาติสัมบวังวิราตจิตายะติเทภวัสมิงเทกีนะบีจาอวิรุลลิชันดานิปันติดิรายกายังปดิโปอิดัมปิสังเกรัตนังปณิทังเอเทนะสาเชนะสุวาติโหตุยันโดนิมิตัง ภวันมังกลังยโยชามนาโปสักุณาสสะโตภาภากะโหตุสุปินังภคันดังบุญญานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังกลังยโยชามนาโปสักุณาสสะโตภาภากะโหตุสุปินังภคันดังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังกลังชโยชามนาโพสกุณาสสะโตภาปากะโหตุสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุทุกขปาตาชนิทุกขปยาปาตาชนิมายาโสกปาตาชนิโสกาหนตุสาเบติปานิโนเอทาวทาจามเมหิสัมปดังมุญญสัมปดังสาเบเดวานุโมดันตุสาบสัมปติสิทธิยาดานังดาดันตุสาดายสีลังราคันตุสาบสัมปับิลทาหนตุกาชันตุเทวตากตาสาเปบุตาบาลาปาตาภาเจกานัญจยังบาลังอรหันตานัญจเตเจนรักขังบันดามิสาบัสโสภวตุสาบมังกลังราคันตุสาบเดวตาสาบบุญญานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเทภวตุสาบมังกลังราคันตุสาบเดวตาสาบดัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเทภวตุสาบมังกลังราคันตุสาบเดวตาสาบสังฆานุภาเวนัส
พ่อค่ะท่านสุอาโจคอเดว่าคำ like at the first wing like start to chant โอเคค่ะตอนนี้เราจะร่วมกันถวายผ้ากับคณะพระสงฆ์นะคะเดี๋ยวพี่ชาวจะนำถวายนะคะ ครับเดี๋ยวออกพร้อมกันนะครับกับพระ3 ครั้งนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการถวายผ้าป่านะครับวันเราจะเริ่มด้วยกันกับพระ3 ครั้งนะครับเราก็จะต่อด้วยตั้งนะโม3 จบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตปังสุกุละจิวารานิปังสุกุละจิวารานิสัปปะริวารานิสัปปะริวารานิภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิอิมานิปังสกุละจิวารานิปังสกุละจิวารานิสัปปะริวารานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมมหากังอัมมหากังทีฆะรตังทีฆะรตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายผ้าบางสกุลผ้าบางสกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้กับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบางสกุลผ้าบางสกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้กับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินอาจารย์ ถวายที่อาจารย์ชอบเนี่ยถวาย ถวายหรือว่าหลวงพ่อรออะไรช่วยพี่ธงชัยยกได้ไหมอยากถวายไหมคะไม่เป็นไรพี่ยกได้เลยค่ะพี่ชาวเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนนะคะเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะลืมลูกเดี๋ยวไม่ได้รูปไม่ได้ถวายเลยลืมลูกไม่ได้เดี๋ยวโดนดุโอเค no picture no merit ไม่ก็ไม่ยอมพัดมาฟังแล้วนะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอาจารย์เทศก่อนค่ะอีกช็อตหนึ่ง Okay, we'll give a short Dhamma talk before the blessing. And is there anyone here who can't speak Thai? There's a few.
Is there anyone here who can't speak English? I saw some people volunteered for both. Is there anyone here who can't speak at all? That's good, actually. Okay, so maybe a little bit in English and a little bit in Thai also. So when we come together like this for Songkran, for Thai New Year's, and somebody was asking me, like, where does Thai New Year come from? Because there's actually American New Year or Western New Year, that's January 1st, and then there's Chinese New Year, there's Thai New Year, there's also Lao New Year. I think Lao New Year is the Ok Pansa, Lao New Year. And so, like, where does the Thai New Year come from? Because it doesn't seem to line up with any Buddhist holy days or anything. So I did hear once that it comes from Brahmanism. Actually, it's a Brahminical thing. But do you know about that, Luang Por? It's from, as I understand it, it's kind of it's a solar. It's the only solar kind of ceremony or occasion, and it's from Indian culture. Indian. So that in that time of this April, there's something that happens in a solar year that it makes for the New Year's. Oh, okay. But the Thais will take anything to have anything for a ceremony and a party. Any reason to have a party? I think it's time to come home. That's traditional. Come home. People go out to work in different Oh. they have to come home for New Year. Yeah, and also from living in Thailand, I found that Brahmanism was much bigger than I thought. I think there's a whole Brahmin area in Bangkok. There's a whole area of Brahmins, and then they also play a part in the royalty. They do a lot of Brahminical ceremonies. I watched a video once of the ninth king, His Majesty the Ninth King, in a Brahminical sword ceremony. It was quite serious, actually. Everybody was taking it very seriously, and it was extremely tense, actually, and but very interesting to see a Brahmin ceremony with the royalty of Thailand. But we come to these occasions to make boon. Boon is the Thai word for punya, which means merit, or that foundations of goodness that we create for ourselves. We also come together to experience happiness. So we want to be with each other and experience happiness and experience that sense of connection. And with that sense of connection, then we also experience boon. The Buddha said boon is a synonym for happiness. So we make boon because it makes us feel happy. But then also on a deeper level, we create the causes for being able to endure the suffering of life. So life has a lot of suffering in it, and there's the Buddha and the Kruba Ajahns, the monks in Thailand. They say Kwam Gert Bentuk. So when we hear birth is dukkha, Kwam Gert Bentuk, then we might think like we don't want it to be that way. Why does it have to be that way? Because when we're born, then eventually we have to age and die, and we have to get sick and experience pain and injuries, and then we also have to experience emotional pain and loss and all sorts of suffering. So we come together for these occasions to experience a little bit of happiness, to try to offset that a little bit. But also these types of ceremonies and giving of offerings gives us a strong foundation and refuge. This is in Thai we call ti pung, which is refuge, and also in Pali the saranang. And what do we take refuge in? When we experience suffering, we always take refuge in something. So
we want to take refuge in Buddha Dhamma Sangha because we acknowledge that Buddha Dhamma Sangha can help us to contemplate and overcome our suffering. But we're always taking refuge in something. So if we haven't taken refuge in Buddha Dhamma Sangha, then the Kruba Ajahns like to say, Kilesang Saranang Gacchami, which is like we're taking refuge in the defilements or we're looking somewhere else for happiness. But because there's mistaken understanding and delusion in the mind, then we look for happiness in the wrong places. So we want nibbana, we want the end of suffering. We want to not ever suffer anymore. But in our quest to do that, then we end up creating more suffering. So the Buddha's teaching is for learning about this and learning about wisdom and how to sila samadhi panya. With the sila samadhi panya as the path of practice, then we learn how to slowly stop suffering and have more and more well-being. And that comes from, it's kind of an interesting way to think because it's not the normal way of thinking. Oh! And the money tree just fell over. And it was too heavy with Boone. And that it looks like there's a very heavy rag monkey on there as well. It's pulling it over. It's no name. In my pocket. I'll say that. What do you call it? มีอะไรให้ตื่นเต้นนิดหน่อย So the normal way to look for happiness is by getting what we want. For example, getting more money. Okay, now lost. And just we have to make sure that that money doesn't disappear too quickly. Be careful. But normally getting what we want is the way we become happy is by getting what we want. But when we get what we want, then we're only happy for a short period of time when we get what we want. And then we have to get something else that we want. And then it goes on and on. We just have to keep getting more and more what we want. And then this is what the Buddha called tanha, or craving. And tanha is the cause of suffering. So it's kind of a different way of thinking where tanha, it gives us temporary happiness when we fulfill our craving. But then the Buddha said that the way to really end suffering is to put an end to craving. So it's the difference between wanting something and getting what we want and then not having any wanting in the first place. And then we can always be happy all the time because we're not lacking anything. And then this is in Thai, this word is called sandot. So the contentment. So we develop a sense of contentment, and then we feel much more sense of well-being all the time, rather than being dependent on having to fulfill our cravings or desires. But that's not to say that it's bad or wrong to have craving. It's completely natural, and this is part of the human condition. But when we come together to give to the Sangha, give to each other, then we create the causes to be able to learn more about our own suffering and how to end craving, how to have less and less craving so we can be content. And then it might get to a certain point where we develop what we call saddha. Saddha is faith, and where we translate it as faith, it can also mean confidence, and it also has a connotation of courageousness. So there's all these Thai words that are really linked in with saddha, like glahan and det dio, which are very important qualities in the practice. And we develop a sense of courageousness, because to go against our own desires and to actually let go takes courage and bravery. And this is also very important. So when we develop saddha, then we actually feel a certain quality we call luam sai, or like we develop a very strong sense of confidence in the teaching of the Buddha. And when we develop that strong sense of confidence, then we have a
very good feeling that we want to practice. And when we want to practice, then we'll do things like sila, like take on the 5 precepts. We'll samatan sinha. When we samatan sinha, then we take on the precepts. We have saddha, so we think, okay, those are going to be helping me to not get into trouble. So if we have precept, we don't get into trouble. So it's very easy to think about. If we don't have 5 precept, then we might get into trouble. But if we have 5 precept, then we don't get into that kind of trouble that we would normally get into. Then we hold precept and we see, oh, I'm happier. More and more well-being, more and more sandot, contentment. And then the saddha goes up. When the saddha goes up, then we want to practice samadhi. When we practice samadhi, then we start to practice meditation, and we realize, oh, this is actually really good. And then when we meditate, sometimes it'll be difficult. Sometimes it might be hard to make the mind peaceful, but then when the mind does get peaceful, once or twice, then the saddha go up again. When the saddha goes up again, we might start to develop panya. Panya is like the letting go, bloy wang, the bloy wang. And when we have bloy wang, bloy in Thai means like let drop, or like wang is like empty. So like let it be. You could say not just letting go, but let it be. It's just like benyang ni. It's like just like this. Doesn't in pachupan ni, like in the present. It's just this way. So we just accept. We accept the way things are, and then we have more and more contentment. Then the saddha goes up, and then when we have a lot of saddha, then we have tipung. We have the refuge in Buddha Dhamma Sangha. So this is super important. So we come together just to help each other with the practice and make that connection. This is also what we call Kalyana Mitta, with the Dhamma friends, or in Thai they say Puan Sahadamik, which is like the Dhamma community, Dhamma friends that all help each other out and make sure that everybody's okay. And if we have suffering in our lives, then we help each other out, because everybody has to suffer, because we have to age, we have to get older, we have to die and be separated from the things we love and the things we like. And we can use Dhamma, we can use the Dhamma to then picharana, to contemplate these things and to develop a inner strength in the heart, and this is very important. So these are just a few recollections, and we say Anumodana for all of the offerings. The money this year is being used for an elders' residence, our new property across the street, just a little bit that way over there. In 15950 Tamkai Road is Santi Vihara, and that'll be used for aging monks and dying monks as the community gets older. That can be like our retirement home. So this makes like a very long-term investment in the Sangha. So it can be like a lot of boon. You can think of that as like a lot of boon, because it's helping the older monks to be able to be comfortable. And then we're also, when we do that, we're also planting the causes that in our own old age, people will look after us as well. That's kamma. So what, in English, we say what goes around comes around. So kamma is what goes around comes around. And so that we can all feel a lot of happiness and delight in these kinds of offerings. So, and this also being the Songkran, we'll do the how do you say it? Rot Nam Pra? Song Nam Pra. So using the water dipper, using the holy water dipper to bless, do the blessed bathing of the Luang Por, and
So that's all I have for today, but just anumodana to everybody, and we can Songnam Prat. I did mixture. Oh, okay. I got it now. Okay ค่ะ Before we go ส่งน้ำหลวงพ่อค่ะ I would like to announce the money donation. Everybody excited? See? ทำไปร้องถ้าเราไม่เอาไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เดี๋ยวเป็นโควิดมันติดเผื่ออาจารย์เป็นโควิดมันติด so since we จะพูดภาษาไทยแล้วกันนะแล้วพี่แอลแปลเราได้บอกบุญไปประมาณสักเดือนนึงนะคะบอกที่เมืองไทยด้วยแล้วก็ที่นี่ซึ่งการสร้างตรงนี้ที่สุดแล้วก็คือจะถวายกุศลให้เป็นของหลวงพ่อปีนี้ท่านครบ72 พรรษานะคะยอดทั้งหมดนะคะก็วันนี้เมื่อวานนี้ได้ 59,999 เซนขาดไปเซนหนึ่ง 60,000 นะคะอันนี้ช่วยเซนหนึ่งไม่ต้องพันเลยขอบคุณทุกพี่แต่ว่าวันนี้เราได้รับเงินจากเมืองไทยเพิ่มมาอีก 5,000 เหรียญจากเมืองไทยนะคะแล้วก็ donation วันนี้ 4,736 เหรียญรวมยอดทั้งหมดนะคะ2วันที่มีงานแล้วก็จากเมืองไทย 70,068 เหรียญ 99 เซนขอบคุณค่ะเอาพี่ก่อนเลยครับ ใช่ค่ะ ให้แม่ก่อนไหม ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะใครก่อนก็ได้ก็ก่อนมาค่ะ เขาเข้ามาเป็นแถว ค่ะเดินเข้าแถวมาเลยค่ะ แล้วก็ยืนได้เลยนะคะหลวงพ่อให้ยืนเพราะว่าเป็นมันท่านปวดหลังแถวไหนก่อนแถวนี้นี่เลยค่ะอันนี้เลย ของพระพุทธเจ้านะครับของคุณพ่อ ไปก่อนดังนี้ก่อนดูดัง We do this for the monk because he's like a man. เข้าแถวกันมาเลยนะคะจะได้ไม่ช้า ที่ร้านของเเดี๋ยวหนาวนี่ปะแป้งด้วยต้องไปเรียกรถดับเพลิงมาฉีดจะได้หมดตัวมันคิดถวายพ่อค่ะอาจารย์ถ่ายพ่อใหญ่ เดี๋ยวพ่อจ๋าเอาละให้ละให้ละปัดกันมา ถ้าไม่ถ่ายรูปไม่มี นี่ไง โอเคได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ โอเค เอาลูกอย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่นหนาวแล้วพี่นี่ แล้วมีจะอยู่อ่ะ ไม่อยู่เลยสินะ นี่หันมา จิมมี่ แล้วเป็นหมี เราดูกันไว้แค่เหมือน ยืนเลยก็ไปยืนเลย ป้าแกยืนเลยค่ะยืนเลยค่ะไม่ต้องนั่งค่ะยืน ปัดกัน ผัดมาเลยเข้าเลยค่ะเร็วหนาวแล้ว ป้าใคร ไปนั่งเลย วัวน้ำมนต์ ตัวน้ำมันตัวร้อน เอาตั้งใจรับพรกันเนาะเรียบร้อยน่าชื่นใจนะมาก็ได้อบอุ่นกลับบ้านก็อบอุ่นนะยะถาวาริวาหาโพลาภริโพเลนติสากรังเอวเมเวโททินังเพตานังอุปกัปปติเยเจตังมาติตังทุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปโพเลนดุสังกปา
จันโทปนราโสยันหามณีโชติราโสยัตถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะนาภิวาทนาสิริสานิจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังมวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภาวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภาวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภาวันตุเตจัยยันโตโบธิยังมุเรสัพพะเอวังโตวิจโยโหติจายาสุจายมังคเลอัปปะราชิตาภาลังเกสีเสปัตตวิโภคาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะโตปะโมดติสุนาคตังสุมังคลังสุภปาทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตทัสสุเยตังพรหมจารีสุปดากินังอา